contactless punya lah besok. Oke, mau buat punya wiring lagi, tidak terbuat pula tadi. Pas itu besok baru kita sambung, kasih pasang sebelah sini pula lah, sambung pergi dia punya headlamp, dia punya lampu bumper, dia punya signal fender, kemudian sambung punya current pergi radiator dia. Oke, pas itu besok saya mau pasang dia punya apa nih, mau pasang dia punya fuel pump, mau ganti itu AC pump sono. Jangan tuh tidak pakai sudahlah, dan buka kemudian akan pasang fuel pump lah, fuel pump rusak punya khas untuk carburetor. Oke, so apapun besok baru kita sambung balik kerjaan ini lah. Alright, so jumpa besok guys. Sambung lagi kerja KI36 Wagon nih. Oke, hari ini sama kasih settle dia punya wiring, pasang balik semua. Oke, tinggal mau sambung-sambung saja nih. Lepas itu mau kasih ikat dia guna yang ini lah. Oke, yang ini dia punya jeda klem, dia pemegang jam kabel tie lah, supaya dia tidak lari-lari dia punya wiring. Oke, so barang yang ini yang ini pemegang dia lah, kira dia punya clip. Oke, so ini mau pasang di tempat wiring jalan, so boleh kasih apa nih, kasih ikat wiring supaya dia tidak goyang-goyang lah. Oke, so jom kita start kerja guys. Right, setel pasang nih, nanti petang saya mau pergi Pekan, hantar itu radiator, mau pergi service. Oke, terus pergi balik part lah kalau sempat. Right, so jom start kerja guys, nanti saya update balik lepas sudah ada progres kerja lah. Right, so stay tune guys. The next day. Morning guys. Oke, hari ini kita sambung lagi kerja-kerja KI36 Wagon nih. Oke, hari ini saya mau pasang dia punya parts yang baru, sudah beli semua. Oke, parts dia yang baru, hari itu saya beli yang hari Sabtu. Oke, ada radiator hose baru atas bawah, kemudian kabel accelerator kabel dengan flex kabel lah. Oke, kita pasang dia. Ini dia punya termostat pun mau pasang, pas itu dia punya belting alternator pun mau ganti. Ini dia punya air filter. Oke, air filter, fuel hose, radiator cap, ini brake booster hose mau ganti juga, kemudian horn ada kiri kanan. Oke, ini relay 2, kemudian dia punya clamp,
pump. Lepas itu ini hose untuk apa sudah tuh, reserve tank punya hose. Ini reserve tank dia pun baru. Oke, apa lagi, lain-lain sudah ganti. Macam hari itu saya sudah ganti dia punya coil baru, distributor baru, contactless. Yang lama pakai contact point, so kita pakai yang elektronik punya, dia lagi tahan lama lah, right? Kemudian wiring pun settle, sudah kasih pasang, sudah tes kasih hidup sudah, tinggal mau kasih kemas lagi punya wiring, terutamanya yang bagian dalam lah. Bagian dalam belum berapa kemas lagi. Oke, hose nih yang mau ganti lah, yang hose untuk brake booster. Saya tengok dia tiada apa nih, macam dia tiada valve, direct hose saja, tiada valve. Jadi kalau mati engine, dia punya brake ini memang keras nih, tidak valve untuk tahan angin supaya brake masih lembut lah kalau sudah mati engine. Oke. Kemudian mau sambung dia punya vacuum hose lagi sini, untuk kasih dari sini pergi, nanti saya kasih sambung lah. Kemudian yang satu tuh pun sambung di carburetor sana. Oke. Kemudian sudah pergi servis dia punya ini, dia punya radiator. Oke. Ada orang kasih welding sini, tutup lubang, mungkin bocor lah nih karena tutup welding pakai itu timah. Oke, tutup dia supaya tidak bocor. Kemudian yang sini pun dalam ada ganti itu dia punya screw yang stop untuk air keluar. Oke, hari itu dia patah, kemudian bocor lagi sampai sana, silahkan tukar lah masa antara buat hari itu. Oke, so yang ini dipasang sudah. Pas itu siap saja pasang barang-barang di engine B. Kita sambung kerja di bagian dashboard lah. Oke, bagian dashboard belum lagi pasang habis, wiring pun belum kemas betul. Alright, so nanti baru kita buat satu-satu lah. Alright guys, first karena buat bagian engine B dulu. So jump start kerja guys. A few moments later. Oke guys, tadi sudah settle pasang dia punya horn kiri kanan sudah pasang, dia punya speteng sudah pasang, radiator, hose baru atas bawah. Oke, ini atas dan bawah hose baru, ya cap baru. Kemudian pasang balik dia punya vacuum hose di carburetor, untuk itu distributor punya advance lah. Oke, pas itu mau sambung lagi, tukar dia punya yang nih apa nih, race cable dengan clutch cable. Oke, so jom sambung kerja guys. Alright. Oke guys, update dulu kerja hari ini. Oke, so tadi sudah settle pasang punya bracket radiator nih atas nih, ya, radiator panel atas, dan wiring balik punya horn. Pas itu kasih bunyi dia hidup sudah. Oke, and then kasih bagus dia punya pasang balik itu relay lampu kecil dengan lampu besar lah. Oke, pas itu kasih ikat di tepi dia supaya tidak semak. Dulu dia letak di sini, tuh, nampak cantik lah tuh, kasih letak dia di tepi supaya kemas lah. Right, so pas itu pasang dia punya air cleaner balik, dan sambung dia punya vacuum hose.
Lepas tu pasang dia punya brake booster punya hose, tukar yang baru. Sekali ada piping lah tambah sebab mau cari brake hose ya, brake booster punya yang ori K70 memang tidak jual sudah lah, jadi custom pakai Proton Saga punya. Okay. Tapi perlu sambung satu piping lah tengah-tengah untuk kasih panjang dia. Alright, kemudian tukar dia punya clutch cable dengan cable race yang nih, accelerator cable tuh, tukar yang baru. Oke, sudah ganti. Pas tuh pasang dia punya reserve tank untuk alternator pula untuk radiator. Oke, sudah pasang reserve tank dia, kemudian sambung pergi radiator. Ini pun sudah pasang tadi radiator, baru pasang juga atas piantar sebesar itu. Kemudian hose pun tukar baru atas bawah. Right, so tinggal bahagian depan lagi lah, karena bikin bukan depan, bagian dalam tadi saya ada pasang dia punya meter balik. So bila cek, oke, hidup sudah lah lampu charger dengan bell press sensor punya lampu pun hidup sudah. Dia punya tangki minyak pun naik sudah meter ya, cuma dia punya temperature belum tahu lah sebab belum start engine. Kemudian ada masih bagus dia punya yang di tempat pejat rest nih. So oke, sudahlah, banding yang sebelum dia keras sedikit, cuma dia punya clutch nih nampaknya macam oke, sudahlah, ada lembut sedikit dibanding yang sebelum nih. Alright, sebelum ini keras memang. Kalau saya bagi ini memang standard lah. Kemudian dia punya pedal rest pun kembali kepada normal. Sebelum ini dia ada keras sedikit, sekarang kalau pijak normal lah. Oke, so besok kita sambung buat sambung balik kita punya aircon, kasih sambung balik semua dia punya wiring, membuat balik lah sebab yang lama tuh dia tidak berapa kemas dia bikin, jadi perlu bikin balik si bagus. Kemudian baru sambung wiring dia lah, wiring dia ada sudah yang nih sudah saya bikin hari itu, dan punya supply current dengan on off dia lah. Right, dengan pigi yang di kompresornya supply. Oke, so besok baru bikin dia punya aircon nih, wiring aircon. Lepas tuh mau pasang balik dia punya hose nih semua, flexible hose dia nih, sambung pigi blower tuh supaya dia boleh hidup lah. Oke, supaya angin tuh boleh pergi di event sebelah sini, tengah dengan tepi lah. Alright, so last nanti mau tunggu dia punya signal switch yang baru, sudah order dari Shopee, tunggu sampailah mungkin hari Senin, paling cepat mungkin hari Sabtu lah sampai, ataupun minggu depan hari Senin. Oke, so lepas sampai saja signal switch tuh baru kita kasih pasang di sini lah. Alright, engine sudah hidup kemarin dulu lagi, sudah hidup, tinggal mau tunggu demi signal switch dengan wiper switch, baru kita boleh kasih sambung balik nih kerja lah. Besok saya mau pasang yang ini dulu demi aircon hose nih, hose flexible yang sambung pergi blower. Oke, sama demi wiring aircon mau kasih bagus.
Okay, buat balik. And then besok petang mau pergi pekan, bukan petang, besok pagi lah mungkin mau pergi pekan sekejap, mau pergi beli dia punya yang nih guys, dia punya bonnet damper belakang. Sebab yang ini saya tengok macam dia punya gas tidak kuat sudah. Mungkin kalau pasang ini dia tidak dapat angkat tuh pintu tuh, so perlu tukar dulu lah. Alright, jadi besok baru kita pergi balik dulu yang baru. So itu saja kerja hari ini. Nanti kita sambung lagi kerja ini besok. Oke. So jumpa besok guys. Alright. The next day. So, oke, selamat petang guys. Mau update lo kerja nih K36 Megger. Kemarin ada siapa beli dia punya belting, alternator belting, sudah tukar baru lah. Oke. Pas itu pasang dia kemarin belting lama dia, mana sudah tuh, yang nih belting lama dia. Oke, longgar sudah, adjustment pun sampai paling ketat sudah, tapi dia punya belting masih longgar lah. Oke, so sambung lagi kerja dia. Pas itu bagian engine B settle sudah, bikin semua wiring, sambung apa semua settle sudah, wiring pun 100% settle. Tadi pagi saya ada buat punya wiring reverse light yang tidak marak, yang lain-lain marak sudahlah, jam signal dia, lampu kecil dengan lampu brake semua marak, kecuali reverse light sudah bikin, masih bagus wiring dia. Oke, ada putus bagian sini wiring dia nih. Oke, kemudian yang ini wiring untuk lampu brake ketiga pun saya sudah kasih bagus, si balut guna wire tape supaya ada tidak ada darah. Alright. Pas itu tadi saya buat dia punya damper bonnet, yang ini sudah beli baru lah, tukar pasang dia punya bracket sini kiri kanan pun sudah pasang dia punya damper. Oke, jangan nampak dia sudah sendirilah, dia buka guna damper. Kemudian custom bracket dia sini yang melekat di body ini sudah welding dia. Kemudian yang ini pakai screw saja lah, sebab yang sebelah sini masih bagus, tidak masalah, tinggal pasang saja. Kecuali yang di sinilah dia punya body itu tempat screw dia itu sudah tercabut, jadi terpaksa saya welding dia punya bracket nih terus direct di body lah. Oke, itu pun sudah settle, pasang tadi. Kemudian yang ini pun sudah pasang tuh hari, tapi karena ada jumpa baru, so yang ini nanti mau buka balik lah, mau pasang yang baru. Oke. Kemudian kunci dia pun ada dapat baru, nanti kita baru pasang, tunggu sampai. Pas itu dia punya pintu sudah sampai, pintu belakang yang ini mau ganti nanti, saya belum unboxing lagi, harap-harap tidak pecah lah cermin dia. Alright, kita kasih buka dia punya balutan kotak nih, baru kita tukar yang dia punya pintu pasang sekarang nih loh, sebab owner tukar dia punya kedudukan dia punya pintu ini, dia tidak tune dengan body. Jangan menampak dia ada gap di sini. Kalau yang ori dia masuk dalam guys, yang ini dia keluar, boleh masuk satu jari.
Kalau bagian atas oke lah, dia flush sama body. Cuma bagian bawah tuh sejak dia terkeluar, jadi owner suruh tukar satu pintu baru, bukan baru lah, second hand dia beli yang ori vegan punya. Yang ini kulit pintu dia pakai balik, ini dari pintu sedan dia masuk sini depan belakang. Oke, so belakang nanti kita akan tukar lah guna yang nih. Kemudian dia punya lower balance pun ada sampai juga yang ini di unboxing, baru kita ganti yang di depan tuh lah sekarang yang masih berpasang di kereta. Oke, udah suruh ganti juga. So yang ini besok baru kita sambung kerja sebab mau gelap sudah, siapa mau berehat. Alright, kemudian untuk wiring, saya belum sempat bikin dia punya wiring Econ, nanti besok baru kita sambung kerja. Oke, dia punya signal switch pun belum sampai, yang tuh tunggu beli lah yang baru ori, sampai saja baru kita pasang deh guys. Alright, so itu saja untuk kerja hari ini, nanti kita sambung lagi kerja besok pagi. Alright, so jumpa besok guys. Alright guys, sampai sini saja video kali ini. Sambung lagi di next video akan datang. Terima kasih kalian yang menonton. Jangan lupa subscribe, share dan komen lah video ini kalau kamu suka. Right, thank you guys. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking.